Takhu rao, bo khe Toinaisa para sei, chini Bru ni para keha bari para kcham, 150 years thaoh ya para kcham sei bo para. Khe bo para wo miya 20 January 2025, bo sal wo YBA ni keha panda ong ou. Waidouhma YBA achaimo sal palaolai mi, akhe bo panda wo YBA ni houhgra rao kau kaham kau khnathao sa ye khnarimo rao chung khna ye nailai na, specially CAC ni Chief Organizing Secretary Bromnang Sir Ojinath Reang bung kau samo to chung khna ye nailai na. Khe mi takhu rao, poila wo nuhphai ye je stage snam yagmo, akhe ro unit ni je brouh juai rao je jala kamo, bo no nuh ye betha khe no tongthaoma khe ma tongphai ha takhu rao. Kma hing khe keha para, keha unit mane keha para. Para wo pho bosuh khe ye je panda naitham chang khe je tuisamaimo le, ro region ni tuiphang, ro para ni unit ni je tuiphang rao betha khe active ye asa wo khathoi ou. Bo se chini nainai, khnanai, joto phainai rao no khe uaingsa rao boisouh wo dei tha. Mosla bahai le betham tom, bo se thaomo khe bo le thao yang thao dei tong. Bo stage tai khe chini elaka ni juai rao tre brouh taoh sabaoh nai takhu rao. Arpho khakchang. Khe mi YBA tangthaomo, be ang abo no sanai, mangba ye YBA tangthao. Jati ni tangthaomo le keha pho khaohsih saonai kroi takhu rao. Mangba khaohsih sao ya, jati ni samung. Nung tre tre samung tang nai di, rajniti tang ye nai di, dhormo niti tang ye nai di, bkhang kroksouhmo zaga souhphai ou. YBA ni samung tangmo le, chung le Bru ni ye khakhla bu ye samung tang pho, keha pho hamya sanai pho kroi, nang khe bung no nangkhruhnai se tong ou. Akhe rajniti tangmo le, keha party no nung kaham sanai, tre keha le hamya sa ou. Dormo pho nung Hindu ong khe, Khristan ha le cha yag ya, hakho puja rinai rao. Nung Hindu ha no kaham saphi khe le, abo Hindu ha le kham touhnai hing cha yang phi ou. YBA le akhe ya. Betha khe tangthao takhu rao. Nung Khristan takhu ong thing bo thanng di, welcome, nung no risaoh nai. Hindu takhu ong thing bo thanng di, welcome se nung no risaoh nai takhu rao. Rajniti pha no, je ja rajniti thing neta thing thanng di, nung no welcome. Karon nung kha de no jati no kha sanai. Are kho mi, chung palsai ni naimo le, takhu rao, chung joto YBA rao ni tuithemo, juai rao choungmo, bodei bai yapri no thaoha khe selai sna takhu rao. Bo se YBA rao palsai yo takhu rao. Nang joto palsaimo no kau de lam chung. La de lam chung. Silent. Mami, burchu rao bau mi, juai rao tong khe chri khamu. Burchu rao bo chrimo kau khe YBA le. Khemo takhu rao, chung palsaimo le kau thaha tonglai na, kau baha tonglai na, tai pho aini skang je kau sa thanai rao, betha khe khna thanngma rao khe sa ha. Mangbo kau baha tongnai, je jati yo kau baha tongnai, abo jati no ben ma kri ou, ben dopha ni brouh. Sudu ben dopha ni thaoh ya, even government porjonto ma kri ou je dopha kau baha tongnai. Chung sakhlai ni naimo khe bo takhu rao. Chung pho kau baha tonglai sna. Chung kau baha tonglai khe se, ben chung no kri nai, ben chung no mbrom ri nai. Nouhkhong wo pho nai di, je ni nouhkhong wo bo kau bar bar ma sa ou, je ni nouhkhong wo kau baha khe tongnai abo nouhkhong no kchang ou, kau lalai tongmo nouhkhong no. Thik abo dei, chini dopha no chung romcho sna, himba YBA rao palsai tong ou. Palsai dei no, tini yo para para wo YBA meeting achouhpai mai ya takhu rao. Tao tini yo ro wo 24 tarik khe chung Lalsora meeting tongphi ou. 26 tarik chini ajang Nodot Naisingpara wo meeting tongphi ou. February 8 tarik, korbo tongphi ou. Bodei khe no, YBA ni Central Committee saothaimo bai, even para para ni YBA jora saothaimo bai, YBA ni program, taha wo phehmo kroi takhu rao. Taha taha ni, krungba krungchi ar khe se, YBA ni meeting achouh tong yag ou. Aro mi, joto juai rao, jala ka ye, YBA no tosa haba kari nai pho pal se takhu rao. Je phone, bode phone ktor tuinai rao le mobile no nuhsao khna, ata le siyang mai ou khe bo ye. YBA samung tangmo, aponrao sisa sanai. Kbangma chung YBA samung tangnai nang mi, himba YBA rao le, Bru jati ni baoh le, stage wo ka ye khorang tok tok khe sapai tong ou, kma samung le tang. Siyang nai no khe le takhu chung, abo sakhnari nai. Joto YouTube wo tui tongnai rao nuh nai. Chini Bru bsa lekha pore mai ya, hostel mai ya. Abo dei mano pho, YBA rao nangkhruh ye, rang ri ye, hostel salai rimo, abo pho tong ou takhu rao. Akhe khe nouh kham tong khe, para khua chouh khe se mairung khaulai ou. Nouh kham tongmo no pho, sandal kanai nchi yo, kutai pant thuhnaima, mairung mai kha chá tongma toko, YBA rao nangkhruhmo tong ou takhu rao. Keha brouh biaram mai ya, bini phaing bai abo biaram nai no mani phaing kroi, tar mane rang khau poicha kroi ni. Abo no pho YBA rao, YBA ni se YouTuber tong ou. Joto no khupo sa ye, rang la ye, abo je rugi kláinaiha, biaram mai yagnaiha no yaphaih ye, nini primary hospital wo hamya khe, CHC hospital, CHC hospital hamya khe, divisional ni mohokuma hospital, aboro hamya khe, district hospital, abo dei hamya khe even GB porjonto treatment, YBA rao, bo pho jati ni khe samung tang ou takhu rao. Bar bar no kauma sa ou. Akhe trekma samung tang ou YBA rao. Chini society yo sisa khe ska ou. Bihih bsai kormo tong re, haiching rao re salai bai khe skaohmo rao tong ou. YBA rao sa ou, skaohma yag nai. Bihih kro khe, bihih no counseling ma khe nai. Bsai kro khe, bsai no counseling ma khe nai. Skaohmo chini chaya, bo skaohmo chini society yo betha khe khoti, khoti ktor se. Are hing ye, gbangma brouh bihih bsai kau thanngmo ni ma tongkho no, YBA rao counseling khemo bai, tini yo, chini Bru ni nouhkhong, gari gura pai tha, bagan tor tha, akhongnai pho tong. Even YBA rao ro ha yang khe, brang ni nouhkhong pho kroi kha, bsa pho kroi kha, sitri siya ma tong. Abo dei mano pho YBA rao, kacho samung kaham tang la ruh ou, jati ni baoh ye. Tre YBA ba samung tang, Rona ni elaka ong ya na, Chindema elaka ong ou, jati bai jati nanglai thanngma pho, YBA rao khakhlai ya chá ou, takhu rao. Beno hoih ya, chung YBA tong pho. Bong kha de no YBA ni samung, bong kha de no jati ni samung tamo. Takhu rao, yapha bo keha bo khrohnai kroi khe khorang tongmai yang thou. Tamo to sasa khroh salai ha. Yapha bo khrohlai phi di, jala kari di. Nang jala kari khe se chung bo poto bai khou. Gan thanai rao pho, bo yapha khroh khe poto bai khou. Nang chup tong khe, chung bo chup tong khe, panda soi la lang tha phuh le. Ong na le koi. Khe mai ye. YBA rao samung tamo spo spo khakchang. Akhe jale nung no ya, omo buisa hing tong dei jong ha. Jang khe Purnima chá tho le. Spo spo YBA ni slogan ring chung. Rita ring chung. Rita ring chung. Ai loge spo spo sring chung. Sring chung le khe, sring chung sale le. Sale khe le. Sring chung le. Ai se no tre khoro tongnai do. YBA! YBA khe painai. Ayu lau thou. Nang ba da ayu bara thou bai samle kroi kha le ro bai thai khai nai. Ayu lau thou. YBA khe ayu lau nai do. YBA! Para para! Para para! Haphang haphang! Haphang haphang! Lekha pore tongnai! Lekha pore tongnai! Bura burchu! Joto maisa kainaima. Para para. Bru ni bai ye. Joi ni bai ye. Joto ni bai ye. YBA! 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 Nrao khorang asuh no klau nai, YB no ayu bulau nai, YB ni haba kanai. Thik de? Thik no. Khe mi takhu rao, nrao, ang slái tre, kau sani krung krung phainai, brao kau kma kaham sa khnanai. Last ang kau sanai, bo kintu ro station nani elaka wo sanaima kau ya, bo se ha. Bo YouTube ni madhyome yo, bo news ni dei yo, joto naisao thou, sani hingmo khe, keha ma kau poila ba khe, chini joto Bru tongmo para wo, signboard kainai takhu rao, signboard, signboard. Tai pore nuhphi yo, para stimuma kainai, bo khe keha ma. Tre keha sanai khe bo khe abo no sanai. Ro wo jodi yo, YBA krung khe, YBA strong khe, chung no, chini brao no, khamre ri sinao, sbo no, jara political leader tongnai. Abo le mthoi political chung le saya. Pa political. Armo takhu chini juai rao sabdan, chung sanai, chung no bai phelai ya. Para develop khe nai nang mi, unnoti khe nai nang mi, school kaham tui nai nang mi, lama kaham tui nai nang mi, current kaham mai nai nang mi, chung neta pho nang ou. Bo se jokhon chung rao nai, chung no mkoih kaham be nai yag nai. Are pho chini tangnaima no chung YBA rao kroya khe tangnai, even kau baha khe tongnai ye joto no pal se takhu rao. Joto no kau baha khe tongnai de? Tongnai de? Kau baha khe tongnai de? Tongnai. Ya khe mo ye. Akhe, trekma, rajniti tao, election samphang chung jat jat saphai nai. Apore chung khatui nai ya, jang tang chumo jang tong di, arphuh YBA rao le, bo rajniti dol tang di pho chung le sakhouh ya. Bo se, chung pho, keha Bharot ni sadhinota, abo no base khe ye, je tang chumo jang jang tangmai yo, bo se chung le bo tang di pho sa ya, being je ja samo chung abo no khanai ya, chini chung kau baha tongnai hing ye. Joto no, tre waiha, aini khaphang khakchangmo hambai yaphai ye, ang kau kromo tong khe, nang je ang khoma se takhu rao, jodi chamung phaing khe chung, para para YBA, tang chanaima YBA, kheto ha choi chana YBA, lekha porenaima YBA, chakri khenai YBA, trekma, rajniti tangnai YBA, dormo khenai pho YBA le nang mi, are je chung slogan ni bono, khakhla bo bu ye, smai tang ye, chung, tini chini smai tang ye, chini ro, Toinaisa para wo, tre buskang wo, bongslai program kaham khe mani asa khe ye, ang kau boro no paina, YBA ayu lo tho, joto no khruma, khakchangha.